Nurullah, kahveye gidelim mi? Gidelim bir acı kahve içelim. Anna'yı unuttuk içeride. Biz onu unuttuk ya. Ne yaptı acaba içeride? Hadi gidip bakalım. Hadi çabuk gidelim. Ahmet oğlum. Ustam, Sen de buradasın ha? Haber aldın demek. ne haberi ustam? Dilruba. Allah'ım sana şükürler olsun. Bu sizden düştü. Dilruba. Dilruba, bizi hatırlamadın mı evladım?
Ben İhsan amcan. Nasıl Dilruba? Nasıl hatırlamazsın? Ahmet'im ben. Gözün tanımadı. Yüreğin de mi tanımaz? Ben sizi tanımıyorum. Dilruba. Dilruba dur. Dur evladım dur. Ustam. Ustam tanımadı beni, gördün mü? Yabancı gibi baktı bana. Evladım, kızcağız hasta. Hatırlamıyor işte. Ne yapsın kızcağız? Korkuttun. Ahmet. Oğlum. Ahmet dur kardeşim. Dilruba'yı buldun işte. Yeği belli. Tabii ya. Gelip bir konuşalım. Gel. Gel. He hadi. Ben... He. Allah'ım bu o mu? Dilruba'ymışım ben. Dilruba. Ah Hanna. Ne kadar da aptalsın. Hiç bulamayacak mı sandın? Al işte. Kaderi değiştiremezsin sen. Dilruba Ahmet'in kaderi. Hay Allah. Nasıl iş bu böyle? Şaştım kaldım. Biz de şaşkınız azizim. Rica etsek kızımızla bizi bir görüştürseniz. Görüştürelim elbet. Az bekleyin, hareme haber edelim. Evladım, Buyurun. Hatice Hanım bana bir baksın. Peki efendim. Evladım telaşlanma. Yaprak gibi titriyorsun. Kötü bir şey değil ki bu. Bak seni tanıyan birilerini bulduk. Her şeyi öğreneceğiz. Biliyorum. Sadece heyecanlandım. Bir de... Onu görünce tanırım sanmıştım. Sanki hayatımda onu hiç görmemiş gibiyim. Dur. Dur acele etme. Biraz sabır. Safiye Hanım, Hatice Hanım salona buyur ettiler sizi. Rasim Efendi'nin yanında görüşülecek birileri varmış. Tamam geliyoruz. Hadi kızım. Hadi gel bakalım. Anla kardeş. Gördün mü feleğin işini? Ahmet'in duaları kabul oldu. Dilruba'sı olmadan yaşayamazdı. Yaşıyordu işte basbayağı. Vazgeçmişti çabalamaktan. Ta şuncacıktan sevdalı onunla. Ayrılamazlar birbirlerinden, vazgeçemezler. Dilruba Ahmet'i hatırlamadı ama. Belki de o kadar büyük bir sevda değilmiş. Dediğim gibi Safiye Hanım, kızımızı çok aradık. Ölüm haberi gelince Allah gecinden versin, oğlum perişan oldu. Ama çok şükür ki Dilruba kızım sağ salim karşımızda bugün. Hay Allah. Ne çok badireler atlatmışsınız. Ben de şaşırdım şimdi. Heh, haber verdiniz mi? Geliyor mu? Beyim teravihten sonra dönmemiş konağa. Hay Allah nereye gitti bu çocuk? Ben de teravihden sonra göremedim. Kızım, bu anlatılanlar sana hiçbir şey hatırlatmıyor mu?
Bak, Ahmet'i aramaya gitmişsin meğer. Ne oldu? Rumeli'de başına ne geldi? Hatırlamaya uğraşıyorum. Ama hatırlayamıyorum. Dilruba. Sen daha ufacık bir kızdın. Hekim kadınla gelmiştin dükkanımıza. Ben o zaman seni görmüştüm. Sonra da senden başka hiçbir şey görmedi gözlerim. Aradan seneler geçti. Geçen sene bugün. Yüce Rabbim bir kez daha çıkardı seni karşıma. Haremin taşlığında birbirimizi gördüğümüz anı hatırla. Dilruba, her şeyi unutmuş olamazsın. Kusura bakma. Hatırlayamıyorum. Ben de hatırlamak istiyorum. Ama Safiye Hanım, biz kızımızı alalım evine götürelim. İnşallah orada bir şey hatırlayacaktır. İhsan Efendi, size itimadımız yok sanmayın ama Nilüfer'i... Dilruba'yı bu gece size teslim edemem. Kızımızın sizden başka kimi kimsesi yok mu? Dilruba haremde yetişti. Şemsunur Kalfa var. Annesi ona emanet etti. Biz bu gece burada konaklayacağız. Yarın eve döndüğümüzde dükkanınıza birini yollarız. Şemsunur Kalfa'yı da alıp gelirsiniz. Ama Evladım, sabırlı ol biraz. Yerimiz belli, yurdumuz belli. Bunca zamandır Dilruba yanımızda. O da benim bir evladım gibi oldu artık. Gözünüz arkada kalmasın. Sabah ola hayrola. ustam, Hadi evladım. Yarın usulünce ziyaretimizi yaparız. Hayırlı geceler. Kusura bakmayın. Sizi de bu telaş arasında meşgul ettik. Olur mu öyle şey efendim? Ne meşguliyet? Mühim değil. Tekrar hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Ne oldu? Dilruba nerede? Dilruba bizleri hatırlamıyor. Yabancı gibi. Ahmet'e çok dokundu. Ses etme. Peki ne olacak şimdi? Yarın bakacağız bir çaresine. Dilruba'yı bulduk ya. Gerisi kolay. Gel. İnşallah usta, inşallah.
Leyla. Hadi kızım. Kadere mecbur kalan gönlüm. Söyle ben şimdi ne yapayım? Bir yalanın nişanını taşırken parmağımda kanayan yaramı nasıl sarayım? Sen içinde onu saklarken ben nasıl başkasına yar olayım? Bu sevdanın yükünü bir ömür nasıl sırtlanayım? Oğlum Elin. Ne yaptın sen? Yapma böyle oğlum. Yapma. Kendini bunca yıprattığın yetmedi mi? Gördün işte. Kadere karşı gelinmiyor. Alnımıza böylesi yazılmış. Razı gelip oturacağız. Böyle yaşamaya alışacağız. Leyla benden vazgeçti. Ben her şeye razıyken benle kaçmadı. Belki böylesi daha hayırlıdır eminim. Ne demişlerdi? Davul bile dengi dengine. Seni beni hor görür. İtip kakardı o insanlar. O zaman daha çok üzülür, kahrolurdun. Oğlum, oğlum. Üzülüp ağlamayla bir yere varamazsın. Sen de kendi yolunu çiz. Bak çok şükür işini de yoluna koydun. Allah'ım, sen bu oğlanın derdine derman ver ya Rabbim. Yorulmuştur kızcağız. Uyandırmasaydınız keşke. Hah, geldi. Kızım, misafirlerimiz gidiyor, acele etsene. Allah tamamını erdirsin kızım. Nişanın mübarek olsun. Sağ olun. Hayırlı olsun canım. Sağ ol. Hayırlı olsun. Düğünü de şimdiden düşünün. Nişan dediğin çok uzamamalı. Bak bana hala düğün bekliyorum. Kızım, ayıp. Canım Ferhat sefere gitti diye dedim. Hadi arabacı bekliyor. Elimi uzatsam dokunamam ki sana. Böyle nazarımda. Ama şu yıldız kadar uzağımdasın Dilruba. Oysa ki birbirimize herkesten yakındık. O yakınlık sol yanımda bir bahçeydi. Baharını gördüm ama güzünden korkuyorum. Bana bu kadar uzak, bu kadar yabancı duran sen misin sahiden? Peki o zaman kimsin sen? Dilruba. Benim adım Dilruba. Bana hiçbir şey hatırlatmayan bir ad. Şimdi ait olmadığım bir dünyada adı konmuş bir hayat benimkisi. Nilüfer olmakla Dilruba olmak arasında bir yerde kaldım. Yalnız korkak duruyorum. Ne Nilüfer'i ne Dilruba'yı tanıyorum. Mehmet Uşağım. Buyur usta. Gideceğim mutfaktan
kasaptan yağsız et iste. Tamam usta. Ula yağsız değilim ha. Tamam. Çabuk fırla. Yunus ustam pek bir asabi gördüm seni. Haddim değil ama bence sen niyetini tazele. Ucun sakata gelmesin. Kim asabi ula? Ben mi? Taneler. Doğru ustam. Ben yanılmışımdı. Ama sen yine de niyetini tazele. Ne olur ne olmaz. Tövbe tövbe. Sana ne ula? Allah! Sen koru ya Rabbim. Evladım neden geldin sen? Dün perişan oldunuz konakta zaten. Bugün izinli olun demedim mi ben size? Nurullah da çıkmış gelmiş sabah sabah. Sen de. Laf dinlemiyorsunuz. Ustam. Dilruba'yı bulduk. Ne? Nerede? Nerede buldunuz? Dün akşam gittiğimiz nişan vardı ya hani. Orada gördüm. Ne diyorsun evladım? Neredeymiş? Nasıl gelmiş oraya? Nişana gelen bir hanımla birlikteymiş. Rasim efendilerin aile dostuymuş Dilruba'yı bulanlar. Bugün evlerine gideceğiz. Hay Allah, işe bak. Ustam, Şemşinur Kalfa'ya da haber etsek. Dilruba'nın yanında kaldığı hatun illaki ailesinden birini görmek istiyor. Tamam evladım, ben şimdi haber gönderirim. Ha ustam. Müsaaden olursa ben de dükkana geçeyim o zaman. Tamam evladım. Oğlum, bakın biriniz. Kendi derdimizden seninle ilgilenemedim kızım. Acıkmışsındır. Bir şeyler hazırladım. Canım istemiyor ki. Canım istemiyor olur mu hiç? Akşama kadar aç mı duracaksın? Atıştır bir iki lokma hadi. Bir şey olmaz. Hem siz duruyorsunuz ya. Bizimki başka. Hadi biz oruçluyuz. Sana ne oluyor ki? Lafımı dinle sen hadi. Senin iştahını kesecek kadar büyük bir derdim var. Neyi dert ediniyorsun bu kadar? Bir derdim yok. Ne derdim olacak ki? Bak kızım. Dert sakta dururmuş da dertli kendini ayağın edermiş. İnsan söyleyemese de gözünden okunur. Senin gönlünde savaş meydanı kurulmuş besbelli. Yaralanmışsın. Sevda yükünü saklı tutmak zehirli bir oktur kızım. Sevmek adamı öldürmez de susmak öldürür. Susmayı bırak. Anlat. Güzel olmuş mu Leyla? Ne taktı Letafet Hanım nişan hediyesi? Koskoca evliyazadeler. Kim bilir neler neler almışlardır. Nilüfer, gel otur şöyle kızım. Haber gönderelim şimdi. Hay Allah'ım, sana da Nilüfer mi desek, Dilruba mı desek? Dilruba mı? Evet. Nilüfer'in adı Dilruba'ymış. Ay bismillah, hatırladı demek sonunda. Allah'ım sana şükürler olsun. Yok, hatırlamadım. Nasıl oldu peki? Dün akşam nişanda Dilruba sözlüsüyle karşılaştı. Aşk olsun, neden söylemiyorsunuz akşamdan beri? Kimmiş sözlüsü? Neredeymiş bunca zamandır? Ay biz kızı nişana götürmesek haberleri olmayacak. Ay ne geniş insanlarmış maşallah. Ay Kiraz, dur bir soluk al. Ay anlatsanıza, çatlatmayın insanı. Kiraz, sen hemen Durmuş Eli'yi çarşıdaki baharatçı İhsan Efendi'ye gönder. Onlar bizden haber bekliyor. Alsın gelsin. Hemen hanımım, hemen, hemen. Validem hadi anlatsanıza, nasıl oldu bu iş? Vallahi ben de şaşırdım kızım. Dün akşam Nilüfer, Dilruba yanıma geldi. Bete benze atmış.
Ağam beni çağırmışsınız. Ferhat nerede? Ağam, dün gece limandaki cinayetle ilgili bir havadis geldi. Davir'in limandaki arkadaşı Ayvaz'ı Bursa tarafına geçerken görmüşler. Sahil köyünde kardeşi varmış. Oraya sığınacağını tahmin ettik. Ferhat ağam vakit kaybetmeden dün geceden yola çıktı. Tek başına gitmeseydi keşke. Ben de geleyim dedim ama sen çarşıda kal, boş bırakma dedi bana. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Ferhat'ın tembihlediği gibi çarşıyla alakadar ola vakit. Mübarek Ramazan-ı Şerif'te sakın ola bir kargaşaya mahal verme. Emredersiniz ağam. Müsaadenizle. Allah Allah, niye kimse yok ki ortalıkta? Selamün aleyküm dayı. Aleyküm selam evlat. Nasılsın dayı? Allah razı olsun. İyiyim evladım. Sen nasılsın? İyi iyi sağ olasın. Ayvaz diye birini arıyorum. Tanır mısın? Hangi Ayvaz? Ayvaz. Kardeşin adı Galip. Ağaç budak işiyle uğraşıyormuş. Şehirde odun satarmış. Ha, tepedeki haneler uğraşır odun işiyle. Ben seni götürürüm. Dur şu kapıyı bir çekeyim de. Tamam dayı tamam. Hadi gel benimle. Atı alalım mı? Gerek var mı? Canım ne lüzum var ata şimdi. Sen gel benimle. Tamam. Gel. Oğlum bir otur, başımı döndürdün. Nerede kaldılar ustam? Selamun aleyküm efendiler. Aleyküm selam, aleyküm selam. Buyur. Safiye Hanım gönderdi beni. Konağa gideceğimişsiniz herhalde siz. Gideceğiz gitmesine de daha haremden gelmediler. Geç otur, buyur. Yok, ben şuralarda oyalanayım öyleyse. Siz bana sesleniverirsiniz. Olur, sesleniriz. Tamam hadi. Ustam. Ya Dilruba beni yine tanımazsa? Ahmet. Ahmet. Oğlum. Doğru mu? Dilruba'yı buldunuz doğru mu? Doğru Kalfan. Çok şükür Dilruba'm yaşıyormuş. Sen de duydun mu Didar? Duydum Kalfam duydum. Biz onu ararken o buralarda tanıdık birinin yolunu gözlermiş. Kızın zihni karışmış. Maziyi pek hatırlamıyor. Neredeymiş? Kiminle kalırmış bunca zaman? İsterseniz bunları yolda konuşalım. Bizi bekliyorlar. Hadi. Allah'ım sana şükürler olsun. Şimdi bu gelecek olanlar Nilüfer'i de alıp giderler değil mi? Alırlar elbet. Burada bırakacak halleri yok ya. Oh çok şükür Allah'ım. Oh. Ne o kız? Pek korkmuşsun sen bu Nilüfer'den. Niye korkayım canım? Sadece Ferhat'ın fazla alakası canımı sıkıyordu. Neyse ki kurtuluyoruz. Oh saraylıymış bir de. Haremde yetişmişmiş. Hekimmiş bunun analığı sözde. Aman hiç inanmadım ya. Aman hiç de saraylı gibi değil. Değil valla. Sümsük bir şey be. Mıy mıy mıy. O saraylıysa ben kesin valide sultanım. Dilruba,
Sen daha ufacık bir kızdın. Hekim kadınla gelmiştin dükkanımıza. Ben o zaman seni görmüştüm. Sonra da senden başka hiçbir şey görmedi gözlerim. Öyleyse ben seni neden hatırlamıyorum? Onu ilk gördüğümde kendinde değildi. Yaralıydı. Tanrı şahit gibi sevdiğinin olduğunu bilmiyordum. Gerçi bilsem de bir şey değişmezdi. Elimde olmadan gönlüm kaydı. İlk kez birine bakarken kalbim duracak gibi oldu. Engel olamadım kendime. Sevdim. O Dilruba'yı aradı. Bense yanında öylece durdum. Hem onun çok mutlu olmasını istedim, hem de Dilruba'yı ömrü boyunca bulamamasını. Ama buldu işte. Şimdi ne yapacağım ben bu şehirde? Ahmet'i bir başkasıyla görmeye nasıl dayanacağım? Dur bakalım kızım. Sevda dedikleri bir kanatlı kuş imiş. Uçar uçar gönlüne konar imiş. Gönlüne konmuşsa illaki bir sebebi vardır. Belki Ahmet değildir aradığın. Ahmet sadece bir perdedir belki de. Geldiğimden beri kimseyi görmedim. Ahalisi nerededir bu köyün? Bu köyün namını sen duymadın anlaşılan. Hayır gelmez derler. Nerede şere bulaşmış kaçak varsa bu köyde saklanır. Ya sen gelmeden haberin ulaşmıştır bile onlara. Peki dayı hangi dilden anlar bu cengaverler? Vallahi beyim pek konuşmaz onlar. Ben onların dilini çözmeyi bilirim dayı. Gel, gel. Burası Sermet'in evi. Ahmet. Hadi oğlum ne bekliyorsun? Geldim usta, geldim. Sermet Dilruba'yı benden niye sakladı? Ben onu ararken yardım ettiği halde neden sustu?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun oturun. Çağır bakalım kızımızı. Peki hanımım. Allah sizden razı olsun. Kızımıza sahip çıkmışsınız, yardım etmişsiniz. Ne demek? Artık o bizim de kızımız. Yolda anlattılar. Oğlunuz bulmuş Dilruba'yı, Rumeli'de. Evet. Oğlum değil. Damadım aslında. Benim nişanlım Ferhat. Yeniçeridir. Dilruba bizim göz bebeğimiz. Ufacık çocuktu geldiğinde. Anacığıyla ben... Allah rahmet eylesin. En güzel şekilde yetiştirmeye çalıştık onu. Dilruba bana annesinin emaneti. Son olanlar beni perişan etti. Haklısınız. Ama üzülmeyin artık. Buldunuz Dilruba'yı. Otur. Dilruba? Dilruba? Canım kızım. Güzel kızım benim. Güzel kızım. Dilruba? Dilruba, bak artık buradayız. Yalnız değilsin. Heyecanlandı tabii. Buyurun, oturun. Uzun uzun konuşursunuz. Gel. Kızım, sen de mi görmedin Mehpare'yi? Dün sabahtan beri hiç görmedim hanımım. Hiçbir şey söylemedi mi? Söylemedi hanımım. Kızım sana da mı bir şey söylemedi? Yok hanımım. Mübarek günde insanı günaha sokar böyleleri. Nasıl haber vermeden ortadan kaybolur bu kız? Sen mi günahtan bahsediyorsun? Ne diyorsun kızım sen? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Duyuyor validem, duyuyor. Ya senin vicdanın? Hiç azap duyuyor mu? Her şeyi öğrendim. Ne öğrendin kızım? Beni Emin'den nasıl ayırdığını, Mehpare'yi nasıl kullandığını, benim dilimden yazdığın mektubu öğrendim. Mehpare de bu evde kalacak yüz bıraktın mı ki sen nerede diye soruyorsun. Bunları yaparken hiç mi Allah'tan korkmadın sen? Nasıl kıydın bize? Leyla, kızım ben senin iyiliğin için ne yaptıysam... Bu mübarek günde yemin ederim hiç affetmeyeceğim seni, hiç affetmeyeceğim. Leyla! Biraz daha kuru nane at, az da yağ ekle.
Emin olur usta. Tamam yeter. Dibi tutuyor evladım. Al tencereyi. Haydi al gel. Hadi yürü. Dağılmışım ustam, kusura bakma. Nurullah gelme dedim sana. Dün de yoruldun tabii. Yok ustam, yorgunluk değil de aklıma bir şey takıldı. Ne takıldı? Ustam, bakıyorum etrafıma, sevdalı kim varsa dert çekmekte, içi yanmakta, üzülmekte. O zaman niye sevdalanır insan? İranlı bir şair demiş ki, aşka uçarsan kanatların yanar. Bunu duyan Mevlana Hazretleri de demiş ki, aşka uçmayacaksan kanat neye yarar? Vallahi ustam, ben Emin'in dünkü halini gördükten sonra ne aşk isteyeyim ne de kanadım yansın isteyeyim. Niye? Ne oldu ki Emine? Dün gittiğimiz nişan evi ustam, Emin'in sevdalı olduğu kızın eviymiş. Ne dedin? Rasim Efendi'nin kızı Leyla ha? Vallahi ustam, Emin perişan oldu. Biz de bu nişana yardım ettik öyle mi? Dahası kızcağız da istemezmiş bu nişanı. Sevmediği birine nişanlandı zavallı. Üzülme kızım. Seni evine götüreceğim. Zamanla her şeyi hatırlayacaksın. Dilruba, belki annenin hatıraları, o ev sana bir şeyler hatırlatır. Safiye Hatun bize müsaade. Dükkana dönmem lazım. Boş bıraktım. Oğlum. İhsan Efendi, iftara kalın isterseniz. Hem Ahmet oğlumuz da Dilruba'yla biraz konuşma fırsatı bulur. Davetinize icabet etmek isterdim ama dükkanı komşuya bıraktım. Sizin için mahsur olmazsa Ahmet kalsın. Mahsur olmaz. Neticede kızımızın sözlüsü. Sermet de gelir zaten birazdan. Sizi de bu akşam iftarda misafir edelim Şemsinur Kalfa. Kalırsanız memnun oluruz. Kalırız tabii. Rahatsızlık vermeyeceksek. Estağfurullah. Ne rahatsızlığı. Şeref duyarız. Bana müsaade Safiye Hatun. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler İhsan Efendi. Ustam incirler. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Dök bakalım suyu tencereye. Şerbetimiz kaynaya dursun, biz incirleri halledelim. Ustam, biz şimdi durduk ya neden incir tatlısı yapıyoruz? Durduk yere değil Nurullah. Böyle güne bu tatlı yakışır. Her günün bir yemeği mi var ustam? Var ya, yemekler, tatlılar, şerbetler bizim hissiyatımızın ürünüdür. Her biri bir hikaye anlatır. Sade yemek değildir velhasılı kelam. Her yemek bir hikayedir. Uzat bakalım şu cevizleri. Bak, misal bu incir. İncir deyip geçme. Gördün mü içine kalabalık, insan yüreği gibi. Kendi derdi, kendi kalabalığı yetmez gibi bir de doldururuz yüreğciğini bunun. Badem mi istersin, üzüm mü yakışır yanına, yoksa fıstık mı diye sormayız. Kör boğazımız ne isterse onu koyarız. İncir ne ister peki ustam? İncir ceviz ister halbuki, ona da o yakışır. Sen içine en iyi bademi de doldursan, incirin kalbine koyacağın ceviz kadar yakışmaz. İnsanın da yüreğinde bir kişi vardır değil mi ustam? Daha güzelini, daha iyisini de getirsen yakışmaz. Öyle mi? Belki göze yakışır da kalbe yakışmaz. Hadi dolduralım hepsini de şerbetini döküp fırına verelim.
Daha yanıp kavrulacağı var incirin. Buraya geldim biliyor musun? Meğer sen hep buradaymışsın. Çok bekledim. Çok dua ettim bir arayanım çıksın diye. Bir tek bu vardı elimde. Bunu sana sefere gitmeden evvel yazmıştım. Sarayburnu'nda. Oraya da gittim. Belki de bu mektubun sahibini bulurum diye. Ah Dilruba. O kadar çok yakınımdaymışsın ki. Anlatılanları düşünüyorum da. Ben Rumeli'den sana gelirken seninle aynı yoldan geçtik. Sonra şifacının evinde Ferhat'ın yanındaki kız senmişsin. Bir oda yakınımda. Buraya kadar birlikte gelmişiz meğer. Ve biz karşılaşmadık. Şimdi karşılaştık işte. Şükürler olsun. Bir daha seni bırakmayacağım. Öldüğünü söylediklerinde perişan olmuştum. Ama işte yine karşımdasın. Eskisi gibi olacağız. Dilruba, gözlerime bak. Bana bak. Silindi mi her şey? Hiçbir iz kalmadı mı benden? Unutmuş olamazsın. Çok istiyorum. Seni, geçmişimi hatırlamak, her şeyi bilmek. Ama hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. İyi misin? İyiyim. Ay maşallah. Ne talihlisin çocuğum. Oğlan sana yangın ayol. Gördük sizi bahçede. Seni çok seviyor belli. Ama böyle kaçarsın olmaz kızım. Hatırlamıyorum deyip çıkıyorsun işin içinden. Zorla bakalım biraz kendini. Hatırlarsın belli mi olur? Heh. Ben salona gideyim. Sanki kötülüğüne söylüyorsun. Hanımın tafrasına bak. Saraylıyor. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Sağ olasın. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Sermet Bey'im yok mu? Yok, hayırdır? Niçin sorarsın? Bir diyeceğim var ki soruyorum. Sana ne? Var mı yok mu onu deyiversen bana. Görmüyor musun bir adam? Vardı cebime mi sakladım? İyi, gelince deyiver o zaman. Konakta iftara misafir varmış. Hemen gelsin dedi hanımım. Bu mu Sermet diye tutturduğun? He bu ne oldu? Zoruna mı gitti? Bana bak unutma sakın. İyi dinle. Ben yörüğüm yörük. Öyle kaşın gözünü de oynatma beni. Ya sabır ya selamet Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Hanımım, alt salona Nilüfer, Dilruba'nın sözlüsüyle Sermet Bey'im için sofra kuruyorum. Tabii. Ahmet'i de salona al. Dışarıda kaldı oğlan. Dilruba, kalk hadi sen çağır Ahmet'i kızım. Ben... Hadi yavrum. Sen buyur ediver.
Birazdan iftar olacak. İstersen içeri geç artık. Bunu ben de unuttum. O zaten sana ait. Hayır, o sana ait. Senin için yazıldı. Sakla onu. Ta ki beni hatırladığın güne kadar sakla. Ya hiç hatırlayamazsam? Bizim aşkımız bir masaldı Dilruba. Eğer hatırlamazsan daha da güzel bir masal yazarım sana.